الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trai hom mai tam kak ke di dalam majlis pek hadis-hadis meng kitab Umdatul Ahkam. Trai pek meng kitab semeng bab bai nao meng kiblat. Kiblat agang Islam nan yơh Ka'bah Al-Musharrafah, kong thok ti Makkatul Mukarramah. Allah Subhanahu wa Ta'ala hau pleh goh Ka'bah nan ngă cia kiblat semgap agang-agang Islam bai nao meng ñu di dalam pel semeng. Dan mata yơh Nabi sallallahu alaihi wasallam nan telau meng hijrah nan yơh kat bai nao meng Ka'bah hai, dan bai nao meng Baitul Maqdis hai. Bai nao meng Baitul Maqdis dan Ka'bah ti pel kong kat thok ti Makkah. Tetapi ti pel kong Nabi hau hijrah mai Madinah ploh nan, nan yơh Nabi semeng bai nao meng Baitul Maqdis. Nan yơh raya kal ñu 16 blan. Ploh nao Nabi tok un, tok khan perai Allah Subhanahu wa Ta'ala nan perai kat semeng bai nao meng Ka'bah wơ̆. Maka di pel kong thon di tua hijrah, Allah Subhanahu wa Ta'ala hau pda Nabi trai dan agang-agang Islam perai semeng bai nao meng Ka'bah wơ̆. Inan gai di pek meng hadis ti 75. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسبح على راحلته حيث كان وجهه يومئ برأسه، وكان ابن عمر يفعله، وكان ابن عمر يفعله. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Makna ñu meng Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, yakni Abdullah bin Umar, sepiak-piak ñu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata yơh kat semeng ti ngok gong unta kong kat đei. Kah halai kong mata yơh bok kat bai, yakni kat semeng bok kat nan bai nao kah halai kedah, bai nao krai meng kiblat kedah. Kat ngă isyarat hong kok kat, yakni kat semeng di pel rukuk nan, di pel sujud nan, nan yơh kat ngă isyarat hong kok kat. Kat kau hong kok nan, dan sujud nan pia jeng rukuk. Dan mata yơh Ibnu Umar ngă yau nan. Dan mata yơh Ibnu Umar nan ngă yau nan. Dan dalam hasa riwayat, كان يوتر على بعيره. Makna ñu mata yơh Nabi nan kat semeng witir ti ngok unta kong kat đei. Yakni kat semeng sunat witir ti ngok unta gai. Dan riwayat Imam Muslim, غير أنه لا يصلي عليها المكتوبة. Makna ñu, melainkan sepiak-piak ñu kat ti hau semeng fardu ti ngok ñu ôh. Yakni hau semeng fardu ti ngok unta, ti ngok dap đei kat nan ôh. Dan riwayat Al-Bukhari wa, إلا الفرائض. Makna ñu melainkan semeng-semeng fardu mơ̆n. Yakni kat hau semeng ti ngok unta kong kat đei nan ôh. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, menung meng faedah-faedah meng hadis kong trai pek ni, ti sa ñu pơčơbaih meng pru pơbuôn di dalam ngă hatom-hatom ibadat. Cia bisah ñu nan yơh ibadat semeng, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala pơbuôn di dalam pru ngă ibadat, yau kơ semeng ti pel đei pơdap đei ti pel ngă đơm nao. Yau kơ Nabi semeng sunat ti ngok ñu, walaupun bai nao krai meng kiblat kedah. Ti tua harus semeng sunat ti ngok pơdap đei nan, yakni yau kơ unta, yau kơ Nabi semeng nan. Dan ană ngă Umar, dan ană ngă Ibnu Umar, nan yơh hau hâo pă kơkoh pă ñu. Yakni Ibnu Umar anăn kăt riwayat hadis anăn mai blâo nao, kăt kơ hâo mư̆ kơmru ngă tui Nabi sallallahu alaihi wasallam anăn kĕ. Ta ñu anăn gai ti klâo, ti hâo harus ôh sơmeng fardu ti ngŏ pơđăp đei anăn. Kơyua mơnơ̆ng ulama hâo khan het phŏl lĕ kơyua huĭ khŏ khan bai nao mơ̆ng kiblat. Yakni sơmeng fardu ti hâo harus ôh, melainkan ti pel kông čăm ƀač. Melainkan ti pel kông mơta darurah, mơta čăm ƀač. Yua kơ huĭ kơđa, tan mơta ia čumnŭn. Yua kơ huĭ kơđa, tan ti pel kông mơta ia čumnŭn, ƀu djơ̆ sơmeng ti ngŏ pơđăp đei anăn. Tan ti pă, ti pel rukuk tan sujud anăn, djơ̆ ngă isyarat hŏng kŏ. Ngă isyarat hŏng kŏ anăn yơh rukuk tan sujud anăn ngă isyarat. Blâo nao sujud anăn ñu pia čeng rukuk, ngă isyarat hŏng kŏ anăn. Ti lơmư sơmeng witir, sơmeng sunat witir anăn ñu ti hâo kăn wajib ôh. Kơyua kĕ, kơyua Nabi sallallahu alaihi wasallam sơmeng witir anăn ti ngŏ ônta gai. Sơmeng witir anăn ti ngŏ ônta kông kăt đei anăn gai anăn, ƀơ̆ng lĕ sơmeng witir anăn kơ hâo kăn či wajib ôh. Mĭ wa ta sa sahabat handai kông lŏ hormat, harap-harap lĕ tơkai tơtul hâo faedah mơ̆ng hadis tơkai anai, hâo lăn pơčŏp hŏng wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.